Pariaman kadang alangan Batabuy Mangonyo rami. Terima kasih ke tuan-tuananlah datang. Mari kita main kim bersama kami. Alas siap kupon sadanya. Coba angkat kupon dulu. Iya. Tepuk tangan dulu untuk Sanggar Permata Budaya pimpinan Edo. Yo! Ha! Agak lain cora main game gini, pakai tali pong. Hidup insan seni Minang Batam. Onde ginyang mana mata ci ginyang bana. Onde goyang bana mata ci goyang bana. Lenggang malenggo mata ci mado kemudian. Sarawa lapang mata ci baju lacabi. Atuntang bagatuntang katuntang baru tarawih. Tunggu nanti lantang batang bintang di panjejo. Panje sagu panje sigai lamange mangedo tapai. Boleh paku raja jo pantai urang balaki awa bacarai. Berikan yang paling mangantu betul yo maapu. Allah batu di karu apo kini nanta cabui. Yo wala yo wala yo wala. Kalau bahan dicoret saja sana 39 oi sana tolong tandokan. Angke batu kembali apo kini nanta jadi. Hati-hati maisi kalau salah rugi sendiri. Kalau ganepo kini di ibu kota 63 itu angko kalua 63 dicoret dulu di situ. Alun ada setuju diangke batu baru. Ina pindah tape ado 60 ampe itu dicoret capek. Angke batu kembali apa nanta jadi. Si Inam hatinya rusuh 67 itu angko dikaru. Alun adonan namu kini apa nanta luar. Oh wala yo wala yo wala yo wala. Kalau si Inam kini pelayan seksi. Nomornya 6 ado sabalah kiri. Nomornya 6 itu tolong diisi. Alun ado jadi angke batu kembali. Panglima kayu tanam lope awas tabanam. Ampe puluh anam apo kini tak jadi. Salamai datang nanti bo apo kini nanti bo. Onde hati majago mondar mandir sajo itu garo baro. Dari Padang ke Sawalunto coret sajo 23. Onde ginyang bana mata ci ginyang bana. Onde ginyang bana mata ci goyang bana. Lenggang malenggo mata ci mado kemudian. Sarawa lapang mata cu baju lacabi. Kabladang mari kaladang batang padi. Sabale aku dicari, sabale aku diisi. Alun adonan jadi, angke batu kembali. Apa nanta jadi hati-hati maisi.
Joyko Malang Pandan 68 alun ado berkenan. Cabui goyang, goyang. Tepuk tangan untuk Edo. Kalau Santana dulu barambui panjang, kini barambui sainggo bahu. 30 datang, 30 dicentang. Kalau alun ado setuju angkenan baru, salikur tuan tahu. Ada 21 itu coret di katu. Angke batu kembali, apa nata jadi. Sagudang banyak sure iyo dari cewek kame. 20 ampe itu angkonan dape alun adon adana. Yo wala Allah dirantang kaya basa mojalo. Iyo nan dape onde anak tanggiri. 32 itu nanda tuan cari. 32 itu angko diisi. Alun adonan sudi angke batu kembali. Batanang sana maisi. Kalau salah rugi sendiri. Panglima hati rusuh 57 alun adonan namo. Diangke batu kembali. Apun nanta jadi. Hati-hati maisi. Kalau salah rugi sendiri. Yo wala Heha goyang. Kenapa nanti bo Allah dicabui ini batu nanti ko. Hati-hatilah oi tuan apa nanti si. Iko nyokini si bongkok kawan kaladang. Limo jalan surang si limo ado dicentang. Alun adonan sanang angke batu kembali. Hati-hati maisi apa nanta jadi. Kalau kini kok Bandung Asia Afrika. Bandung Asia Afrika 55 itu akan dijaga, belum ada yang suka. Yo wala kalau lah ingin tahun kita merdeka sampai 25 itu di akhir tando. Alun lai ado juwo urangan suko. Labiela elok dicabui kini angkonyo. Apa kini nanti bo hati-hati menjago. Para pantanau toba ada ape puluh duo. Yo ala apa kini nanti bo ape puluh duo itu di agen tando. Cincun kapal tambora si pacul dari Madura. 7 angko dijaga, 7 angko dijaga. Digoyang bocah boy, goyang. Angke kartunya, angke kartu KT. Iyo kaladang, kita pai kaladang, kita kaladang, iyo batanam padi. Alala sudah, oi tua
benar batu digoncang. Ayo main game kembali kita mulai. Gadang hidup mainan, gadis cewek jangan mainkan. Tigo aku di tangan, tigo aku di tangan. Alun ada berkenan, angin batu kembali. Abonan tak jadi batan angsana maisi. Pada buah obat piaman 89 alun duo ada berkenan. Yo wala yo wala yo wala yo wala. Onde ginyang bana mata ci ginyang bana. Dari Lamedan iyo kabatang toru 81 itu angko dituju. 81 alun ada setuju. Sambung batu kembali apa kini tak jadi. Langkat ke Tanjung Pura 43 itu coret saja belum ada suka akan batu kembali. Gugur bunga surian 79 itu akan di tangan. Digoyang kembali, goyang-goyang. Oke kuponnya. Alah dana joki. Alah, wah. Kalau nana lut kasihan dulu. Kalau asmara iyo di pagi subuh, iyo nanti coret ado angko 27 itu angko di kayu. Alun adonan namua disambung betul kembali. Ape jalan batu ke Karano agak cacet. 9 balik di dapet, 9 balik di angke. Alun adonan sudi angke betul kembali. Hati-hati maisi apa kini tak jadi. Mendaki gunung Singgalang menurun gunung Burinci. 90-an datang 90-an dicari. Yo wala yo wala yo wala yo wala. Diangke kini batu inyo kembali. Allah malenggo iyo Siti Rohani. 20 cari 20 diisi. Alun ado sudi disambung batu kembali. Karena biasa tangan labe abaminya tangan kuali. 30 ampe isi. Alun adonan sudi angke batu kembali. Abonan tak jadi kini limo di mukonyo. Manis kenangan lalu. 51 yo wala yo wala yo wala yo wala. Diangke ini batunya kembali. Kalaulah sairiang iyo balain jalan. 69 itu angko di tangan. 69 itu nanti tandokan. Sambung batu kembali. Saparo bulanan hilang. 5 balik datang, 5 balik dicentang. Alun adonan sanang, angke batu kembali. Apa tak jadi hati-hati maisi. Ado angko kiramai, 7 balik catai. Alun ado baminai. Diangke batu balik. Goyang 7 balik. Alun ala joki barang kola joki. Alun lah. Diangke balik batunya dari Kaliang. Kalau orang Medan iyo pandai batanam. 86 itu angko di tangan. 86 ya, 86. Iya. Ada.
Salah 86 aku terakhir. 60 ampe bulu 3 27 sabane sah. Iya dia.